Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuha na taramna oksari ngasi amuk mayamgi ngayak pothananabagidamak anauba horror story amakak uduna laksari horror story sige maming Longnam Chauba Maiba horror story sige writer Khundongbam Janet hauzik taminarasi horror story Longnam Chauba Maiba Hakasabasina ay inone hay aibo nag amak pasutaw kita ba tabak amatawri ba sibo asutaw na hagazakreda at kot pa matiang panglau kedaw ke meminang so uyeng doon lay hay ba as kanino tawri ba sibo tok na hagazakreda Rajendo ngarang dagi masado ahing se hakatjabana puri basa masa Allergy tawriba haibadura karino khande hakatjabana khotpasida ahingse sumtumdre memisu mahaki matawduda tawribasibu karino khanduna Rajengi hakatjaba khotpada mahaksu ahing tumdre hakatjai haiduna chara henbadi yabadi natabanina Rajendo nongalaba adudadi mahaki mamanabasinga amuk singda mausagum thabak suba sanminakre ayuk nungthildadi kharabu kai hakatjabado namidangi matamdadi ekta tumba yadaba makai hakatjai memina pharmacy da satuna pharmacy gi mida hangjai pharmacy phamliba miyoy aduna detol sapol amaga naisil powder amaga irakki namidang wairam yaurabada Rajen mahusagum thabak sufamdagi halakle mahak halakpaga ising lumduna memina hazana Detol sapol aduga iruja thok halle aduga memina naisil powder ado taisin bire ngaihak tangdi faboi ninglammi adubu ahingna thengjilaklabada mahaki hakatjabi ado hektamak horaklammi mamaidadi layok tilok tawrabra haiduna singnarakle Rajenna jingnung manungda u singthokpagi tawriba thabak aduda mafam marang khangdaba mafamda sanglamduna Layok kilok tawrako oirambasu yai khanduna memina mamada phone tawi ima naya nupa se nahal singda halakpadagi ahing tumdaba ngasigi numit humni marini sure masa se hakatjai haiduna pangkot khotpada ai sumaso amata tumdrabani layok kilok tawramdra haina singaye singmanda mahangna sangba yadaba mafamdaga sangurabra sini aduna ne imana hayengdo Maiba ahiba mata uragane yum sidalag piyo ang tiyang tuhan se layok tilok tawram labasu laitin khoramduna amukta yeng thokninge moi pharmacy dagi mohoina pirakpa hidak kharabudi sinare ado fatreba koima asumna memina mamada maiba porokna nabagidamak honda haiki nongale Rajen mausagum singda thabak suba satre memigi mamana laikai aduda miyamna hainaba laitin budpret layok tilok hiram masida hazana khang hairaba maiba ma uduna lakle Rajengi masada marang tauduna puri mayam ama chagup thoklibado uraga maibaduna masidi aina soidna fanba ngamgani magi hakchang da tawribase lamlai oknarakpani lamlai amatang khoram thoklaga Phagani aduga ida khara supige haiduna ising asengba khara lauraga ingthaumaton taretang hek luraga maduda sonduna Rajengi masada tairammi Rajenado masado khajikang yang badawna tawi adubu masado akachaba dudi sungphatphatri maibaduna lamlai oknabase matam sana laitin kurum khajumduna hidak langthak matam sana sina hudrabadi mi se ekta ngauna faina satpa yari potni hairammi mahaki yumda laiba hidak langthak singado hazana semlaga hayengdagi numit taretni gumbadang hidak to taisi haibadagi memigi mamana phabu pharani hairabadi oza maibanane si tausi haibado loina tausi kaisu kaide asangba sel pudimak mama aina loina puthokani karimata wabiruganu asum hainaraduna maiba aduga memigi mamaga yumda hanminaraklamni
ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯏꯌꯥꯒꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯦꯃꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯈꯪꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯃꯦꯃꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯃꯤꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯪ ꯊꯣꯔꯛꯅꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯃꯤꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯦꯃꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯨꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯔꯥꯏ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯩꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯎꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯦꯃꯤꯗ ꯂꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗ ꯇꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯩ ꯈꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯌꯥꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯨꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯨꯅꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯆꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯦꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯠꯅ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯉꯛ ꯃꯥꯏꯉꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯗꯨꯅ, ꯍꯨꯏꯔꯥ ꯍꯧꯗꯣꯡꯂ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯧꯍꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯗꯥꯔꯤꯈꯥ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ "ꯑꯣ ꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯦꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦꯍꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗꯣ ꯑꯅꯝ ꯑꯍꯥ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯊꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ
tuminna phaklang aduda ngaraduna hamduna laikre maibaduna memida onchinduna ibema se firol pharon se yengba nungaite ara loisilu se haiduna maibaduna memigi pomgom laba firon singado khara semjin tasin biri memidi poisu haide maisu haide tarang malang amada masado niktuna lairi maibaduna mahaki khawdagi kabok ama puthoroklaga maduda kari karino mantra mayam ama sonjinduna maset ama lauraga memida sisa silu lai fataba tan thokadoribani tinmu lai mu fataba lai fataba khoyum lai mayam ama mafam asida inaduna laire makhoi sing asina nangi na puroibagi thawai bu lawba laklibani haijinduna maibaduna kabok maset ado memida namduna pijarami adudagi memi ado kabok to charubadagi maibaduna sangkrik ikau langba miyeng amaga loinana yengba horakle maibaduna tapna memigi khudang ado pairaga yumgi mapalomda thongminara i rajendi ana maha suraduna mahaki mitmangda tawriba thabak singado kaimata khangdaba dauna tuminna dum phaklang ngaraduna yengduna lairi maibaduna memigi khudang ado pairaga yumgi mapanda puthoraklami tanjadada yumlonabada laiba huina kana khongbado taraga yumlonabada laiba nupa aduna lona hogalakuna ekoigi yumlonaba sida kari dawba yaurabajano ngasaidagi hui singna lakna khonglibasibu khanduna mahakna jumgi dalanda lona kakhatuna thangnabada kaidorige haibado yenglaklammi matamadumakada henglaba ahing aduda maiba aduna memigi khudang pairaduna thongminarakpado urami yenglaba ahing asida maibaduna memigi haksang sokna tawriba matawado yengbadu nungairaktaraduna karino tawriba matawsibo khanduna mahaki nupi amadi masasing loina hogdoktuna yumthangnabada lairiba memi khoigi yumda changminaraklami mi changlakpagi khonjelado hektabada maibaduna memigi hiron pharol singado khara semjin biraduna makada phamthalamni aduga laitin khorambagi mawongda laihetlon kaya sonduna ai ngasidagi yum asida yelebatin mu phataba lai mu phatab loina chatkhro isu haina mantra sonsinaduna laibado yumlona baduna karino ozamaiba asok thenglaba mathamasida tawbiribase yamna usit thawaidaba mi leite haiduna usitribra ekoi leibasi kari oina ui haina sauna seiraklammi maibaduna he na koina khangbanate mafam asida yetuna lairiba lai phatabasing ase tanthoktaba yadabani hairakpada kari ai khanglamloi khanbra haiduna yumlona banupaduna maibadugi thabakta kaukhirami mahki masani chensilaktuna maibadubu phudaba horaklammi launam chawba maiba ai ngasai makhai dalan mathaktagi tuminna yenge haiduna yenglibani nangna tawriba singado madugu lai khurambagi lisatlo sok thenglaba matamasida yumlonaba nupi aduna memibu imungda pusinbikre maiba adudi ahing aduda yumlonabagi nupa aduga masanupa anigana paniyamna totlaba matungda nongalaga clubta puthokani haiduna hajinduna thamkhre nongalaga clubki thaumising kaukhatuna kupna khanaraba tungda maibado sigumba thabak se matungda amuk hanna tawjararoi karigumba tawrabadi miyamna pirakpa dandiyedo mak masana yana lawgani haiduna sahi tawhalaba tungda thadokirami launam chawba phatraba maibaduna laikai aduki mathakta amuktangdi laman khumge haina mapukningda khankhirami ahingda mahakna sanaba phattaba layamama mahakya amanba pukri adudagi kauthoktuna laikai aduda thajinba horaklamni ahing se mikap mirau khol lambi lamkhangda khara thengna mi lakpa matamda uwa phara niktuna ihan khanghanba kaya mathang satharaklamni numil hekta hakibada laikai gi mi ayamba yumdagi mapal thongnaraktre nupi angang di lairadana nupa sing khawada numil hekta hakibaga yumdagi mapan thokna khidre laikai ado puntak lan sibaga chap manakre ayuk nung thilda laikai gi naha sing club ki naharong kaya punduna wa tanaramni umna bakase maiba adugi thausilni
laikai aduda mahakna laman khumlaklibani haiduna laikai gi nahasing maiba adubu question senaba horakle nongmo numidang wairam ama laikai club ki nahasing pau phauna duna maiba duna hotel da sa thaktuna leingai da gari ben ama laktuna maiba adubu phaduna purakhirami aduga club aduda thamduna phuraga wahang pahung kaya tawrami mamaidadi upai leitraba maiba duna asengba singado haidoraklami club ki naharol sing maiba adugi yumda laktuna mahaki lai khuramna nabagi thamba posai polam loina hagatuna pukri amanba aduda langtharami aduga club ki handagi paisa puthoktuna singlaiba gari ahum mari singluduna mahaki amanba pukri masado phomjillami maiba dugi fattaba lamcha sajalase handakisina ahan banate mamangdasu amuk anirak thokhiba laikre matam adudagi mahaki nupi su kaina duna mahaki macha sing puduna mapamda laikhiba kuirabani numit aruda club ki naharol singna mahakku punsigi oina amuhanna maiba sabagi thabakase amuk hanna tauba yaroi haiduna akanba warning thamkhre mahak masanasu ai amuk hanna maiba sabagi sanphamase thadoklage haina wasak chakhi madudagi mahakki nupi amadi masa singbu amuk hanna kausiluduna thabak kanna sumina dura ingna sikna panba ngamki. You must die.